C'est l'histoire d'une légende vivante. Une légende qui remonte à la civilisation de l'Indou. Une légende qui a capturé l'imagination du monde. Et une légende qui devient plus dynamique avec chaque jour qui passe. Présentons le vêtement le plus emblématique de l'homme, l'artisanal sari indienne. Le premier début international de la sari indienne s'est passé en 1950, lorsque Valentino a créé une robe sari. Depuis, sari a statué sur le tapis rouge international et même fait des apparitions dans les films hollywoodiens. These dresses crazy! And the best thing is you could just shorten it and wear it again. That is definitely so true. Avant Bollywood a chroniqué le visage changeant de la sari indienne avec le simple coton artisanal dans les années 60, donnant la place à morité, piété, lourde broderie et bien sûr le sonchon et la danse externelle attirée, la sari sensuelle. Mais qu'est-ce qui rend ce vêtement déconçu si populaire avec le style de icône? Nous allons demander à ces véritables ambassadeurs qui ont toujours préféré la sari et la fameuse robe noire. Sari for me has obviously been a favorite choice in terms of whenever I was asked about the most elegant formal wear. I've always been partial to it. It's the one garment that does complete justice to the woman's body. It celebrates the woman's body, accentuates her curves, and it has that nice tease element, you know, where it covers the right amount and shows the right amount. I started wearing the sari so early. I would, bring in a lot of Western influence that today has become so fashionable, where you have all your sparkles and your play with embroidery and lace and net. I've always been fascinated with saris ever since the time I was a kid. I've seen pictures where I'm wearing my mother's sari, wearing the big bindi that she wears normally, and with her, you know, really mammoth big shades. Very honestly, I love traditional weaves, and I'm kind of wanting to bring that back very, very strongly. I can wear the sari myself, and it's also very easy to take off. So it's a naughty garment. Descendant de style de drapé, une infinie variation dans la conception, la sari est une des formes les plus simples mais complexes de l'habillement dans le monde. Si important que cela a causé une guerre épique. Dans les Mahabharata, l'équipe indienne de plus de 5 ans et ancienne, la femme centrale protagoniste des femmes, Draupadi, est humiliée quand sa sari est enlevée par ses parents masculins dans les cours ouvertes. Cet événement conduit à la plus grande guerre mystique jamais dite. Selon une étude, une femme indienne d'une classe moyenne a une collection d'environ 100 saris. The whole Indian look of, you know, wearing a necklace, wearing bangles, wearing earrings and a sari is just spectacular always. And I think when I got married, it was the first time I actually wore a sari formally, and I wore my great-grandmother's sari, which was a South Indian temple silk sari. And I was amazed. First, it's very, very heavy, and second is that it never crushes. And in 20 years, I've worn it time and time again. I have never ironed that sari. The sari connected me to various regions. A Maharashtrian Odyssey opening somewhere, a Kanjivaram weaver's tale opening somewhere, somebody's wife was in a blue funk mood that day and they fought, so he brought an imperfection into the weave, and those kind of things started unraveling as one grew up, and I started collecting stories. Once I started collecting stories, I started collecting saris. Chaque région apporte donc un mâle plein de sari.
chacun avec une identité forte et une influence socioculturelle. Not only region, but in some places even from village to village, there's a different weave, there's a different sari, and I think that that's what's very interesting. And yes, it's a visiting card, but it's also a history book, because each sari tells you about that region, about the community that made it, even about the sort of the geography of the place. L'art de la couture conta par exemple a été maintenu en vivant pendant des siècles par des femmes bengal occidentales. En utilisant une aiguille et du fil, ces femmes racontent leurs rêves et leurs désirs dans les sari kantha. La sari kantha est un phénomène plus récent. Dans les premiers jours, les soins précieux de mousseline, de pisse et même de vieux saris se repâchaient et courent ensemble comme des contrepoints. Et parce qu'il a été fait à loisir, ces femmes ont exprimé leur émotion à travers ces points de structure en marche. Les motifs sont variants, allant des contes mythologiques aux vues contemporaines d'aujourd'hui. Les femmes s'inspirent largement de la vie qu'elles voient autour d'eux, reflètent également une conscience sociale. Bienvenue dans une ville la plus vieille de l'Inde Sud, une ville qui a vu la montée et la chute de Pallava, Chola et d'Anansi Vijayanagar. Une ville bénéficiait de 129 temples anciens et une ville où le célèbre sari Kanjivaram était né. Connu comme le plus dur soie dans le monde, un sari Kanjivaram est basé sur la tradition de couleurs de contraste lumineuses et frontières, massive zari de or et ses bouts s'appellent pallu. Dans la plupart des ménages ici, le tisseur d'une entreprise familiale, une compétence et une technique transmise d'une génération à l'autre. La tradition Kanjipuram est basée à Tram et la technique Korvai qui signifie l'interconnexion est unique à cette région. Les trois sections de couleurs du coupe et de la frontière sont chargées sur trois navets séparés et avec chacun lanceur, la couleur du scope central est arrêtée près de frontière et refoulée, la couleur de frontière est liée à cette division. Il s'agit d'une opération lente et totalement artisanale qui permet l'ouvre intensive et coûteuse. Ironiquement, l'épouse de cet hussard ne prend pas son Kanjivaram pour acquise. Pour un usage quotidien, elle préfère à ces fibres synthétiques qui sont bon marché et facilement lavables. Kanjivaram sont gardés et réservés pour les maillages et faits uniquement. There are two small rivers flowing at the outskirts of Kanjipuram. One river by name Palar, other river by name Vehavadi. From those days onwards till today, we use only those river water for bleaching and coloring the silk thread. The water gives shining to the silk thread. If you go to other part of India, who are also making silk fabric like Varanasi, Bangalore, if you ask them what is the basic difference between their silk and Kanjipuram silk, I am sure they should be mentioning about this river water. Mais les riches, vieilles traditions de siècles étaient presque perdues pendant le britannique règle. Une femme a combattu pour la renaissance de Kanjivaram. Rukmani Devi Arundale est considérée comme la plus importante renouveau du forme de la danse indienne classique Bharatanatyam. Au début du siècle, cette forme de danse a été répandue uniquement parmi les danseurs du temple ou des Devdasi s'appellent alors Sundhi ou Chaina Miller. En 1936, Rukmani Devi a créé la fondation Kalakshetra afin de revivre l'art et a rapidement décidé que le costume Bharatanatyam devait obtenir une saveur riche régionale. She wanted authentic costumes, not only the authentic costumes, she wanted traditional material from which these dresses could be made. And she went round in the shops and she found it was impossible to get these traditional handlooms because at that time British rule was at its height and people thought it was very fashionable to wear only British made goods. So she started researching
collected old material, old costumes from among her relatives. She got samples of very, very old Kanchivaram saris, and she said, these designs are so beautiful, let us replicate them, and these are the things which I want to use in my dance dramas. Avec des conceptions et motifs très anciens de Kanjivaram et son propre apport esthétique, Rukmani Devi a introduit une nouvelle version améliorée de la Kanjivaram qui a été connue comme le Sari Kalakshetra. La tradition artisanale de l'Inde est peut-être un phénomène le plus rare du monde. Un tissard qui va dans une autre époque pour produire un vêtement qui parle plusieurs langues. Dans l'industrie de la mode en Inde, personne ne comprend mieux que Esther concepteur Sabyasachi Mukherjee. Right from using yarns which are and the raw materials which are pesticide free to using natural dyes to even getting the saris woven in handloom. The beauty of it is that when you do everything where machine or where chemicals or where artificial means don't touch a production process, you will get a beautiful product that is slightly unrefined, but it's a product that easily talks to a connoisseur because it's such a rarefied thing. En 2009, la collection automobile Sabyasachi a introduit une छोटी साड़ी, une साड़ी portée pour une génération par les femmes des tribus de l'Inde. Et comme le nom Chotu indique, la taille est plus courte qu'une saड़ी régulière. Alors si c'est traditionnel ou dans le visage moderne avatar, sari ne change jamais. For research of costumes for a Bollywood film called Ravan, which stars Aishwarya Rai, and I had to dress her up as a woman who was trapped in a tribal village. And as I went, I saw that a lot of them had simple, almost simple geometrical saris in very small lengths, primarily because I think it was easier for them to move around the forest. And when I saw Santals and everything, I saw a lot of bare ankles, and for me it was a very sensuous, visually sensual experience. And I decided that why not crop the length of the saris, because that would be a radical change, and it would also one of the big complaints that I've heard about the sari is that a lot of people say that you can't really run up and catch a bus in a sari, but in a Chotu sari you can actually wear a pair of sneakers, and you can. L'Andhra Pradesh en Inde du Sud est probablement le plus haut dans la liste pour production de variétés maximum de sari. Mangalgiri, Venkatgiri, Uppala, Puttapakka ou la fameuse Puchepalli, chaque sari a son propre socio-culturelle histoire. Presque un an avant, dans un petit village s'appelle Chirala dans l'Andhra Pradesh, le pasteur a développé un système unique double forme de l'art unique. Tessier s'appelle Telia Rumal, ce qui signifie une mouchoir liule. Liul car le fille a été trompé dans une conclusion de Liul Racine, le gingembre pendant 21 jours pour rendre les propriétaires le frontissement. Les mouchoirs seraient multiples. Elles pourraient être portées comme un turban, un foulard et même un tablier pour attraper du poison. Avec le patronage du cours Nizam au début du XXe siècle, un énorme marché a été développé pour Telia Rumal dans un certain pays musulman Asia. Mais après la partition de l'Inde en 1047, le marché de Telia Rumal a effondré et n'a donc armure. Kadam Govardhan, né dans une famille tissarde, était l'une de quelques tissardes poursuivant l'art de Telia Rumal. L'utilisation de la même palette de la couleur de rouge, noir et crème, il réinventait le rumal et convertit le sari contemporain. En 1941, avec le gouvernement dirigé par l'exposition de Vishwakarma, il a pris la sari double एकता साड़ी du monde. तेलिया रुमाल का एक स्पेसिफिक कलर्स है, वाइट डिजाइन रहता है. If you look at my Telia Rumal saris, they come from the same history and color palette. But I've improvised and made the look more refined. Earlier the fishermen wove what they saw around in geometrical patterns like the sun, the moon and the floral motif. I've done the same, but I've brought the craft and sophistication. सब में भी यही कलर्स हम इस्तेमाल किया. Benares é souvent appelée la vision de la plus ancienne au monde.
le symbole de la renaissance de l'Hindus et curiosité de la civilisation indienne. Il est dit quand le signateur Bouddha était le Nirvana, il a été enveloppé dans le tissu banarasi. Certains prétendent que ce tissu a été célèbre Banarasi brocade. C'est Aryan qui a obtenu une crédit de l'introduction du tissage brocart de Banaras. À cette époque, véritable fille de l'or et l'argent ont été utilisés pour faire des brocart qui a été porté exclusivement par la royauté. Brocades of Banaras started off more as patkas, which the men used to wear as scarves, or the ladies used to wear as sort of odhnis, or for their lehengas and skirts. But it was always there, and you know, when a place becomes famous for something, then migrants come. So there were migrant weavers who came from Gujarat, there were even weavers who came from China, there were weavers who came from South India, and it became a very living place. So Banaras also was a place which was customizing for the whole world. They used to supply wedding sarees to all of India, including Bengal and Madhya Pradesh, in Bihar as well, and UP, which is now UP. So they used to actually customize the sarees for various parts of India. So because it had such a wide repertoire, it became synonymous with brocades. Mais Banaras, comme des autres centres de tissage de Londres, est connu répondant aux exigences du marché. Ce qui signifie Jamdani Pio et brocade font place à la soie synthétique du marché, tissure manuelle font une place pour métier, tissure mécanique. Après tout, la machine augmente le process et augmente l'argent. The figure that I know is about 9 million people who are weavers, handloom weavers. But the sad thing is that this number is decreasing very fast. We are losing about 10% of our weavers every 10 years. I think there has to be technological inputs which go into that, assistance from the government to actually help handloom weavers meet with the challenges of the 21st century and also changing markets and consumer preferences. And there's a huge gap between that handloom weaver sitting in a village, maybe somewhere in Bihar or Chhattisgarh or wherever, and the urban consumer here. Alors la sari, là pour écrire, vêtements de la vie quotidienne d'une femme indienne. Ou est-elle portée dans ces moments où une femme veut se sentir spéciale? Jean panneau publicitaire de robes, même salwar kameez a foulé la conscience sociale. Et la survie du sari en danger. Rita Kapoor Chisti est peut-être une encyclopédie vivante parlant sur la sari indienne. Un historien du textile et un pilier sari, elle est passée 30 ans à éduquer ces vêtements emblémiques que les naturellement tombés improvement en bronze. Aujourd'hui, elle dirige une école sari au cœur de New Delhi avec l'objectif d'éduquer les femmes les plus polyvalentes de la sari et sa style de drapé. And you have a stitched garment, it predetermines the way it can be worn. Where an unstitched garment, you can refashion it to your own needs. The purpose of this class is basically not to go into regional identity, because that's what killed the sari process and made everybody wear the same kind of what we call the urban sari style, what was brought out by Gyanodaya Nandini in the 1860s. And everybody gave up wearing their regional identities because they started wearing the sari in a single style. But now the school has a relevance because people want to learn how to refashion it for themselves. It's a way of rediscovering for themselves how they could make a contemporary wearable apparel for their own needs. Peut-être c'est la raison que la sari reste épargnée par changement du moyen de la vie de la mode. Elle s'est rapidement réinventée pour convenir à l'époque. In which other country do you have this? That's a long piece of cloth which is about just 5.5 yards, which is worn in so many different ways and which reflects
not only your personality, but from where you come from, it is like a visiting card. If you look at the kimono or something, it's a very stiff, rigid, complicated dress, and a kimono always looks like a kimono, you know. It has that same thing, and whatever your shape and size and age and all that, there's a kimono, and it's a real costume. It's splendid, but it's a costume. But with your sari, because it's just this long strip of cloth, you can actually mold it to your own personality. We have changed from a 9-yard sari to a 6-yard sari. Today we are wearing a 2.5-yard ponni. I would also say at one time this was a sari. So it is moving. It's moving in its own format, but it is not going to remain the sari that we know. The sari is the only garment that celebrates you the way you are, because it adapts itself to you. So just continue being yourself and please wear the sari because it's a celebration of who you are. Et tandis que les débats mondiaux se sont fichus, cette beauté porte sur imperturbable. C'est l'histoire d'une légende vivante. Une légende qui remonte à la civilisation de l'Indus. Une légende qui a capturé l'imagination du monde. Et une légende qui devient plus dynamique avec chaque jour qui passe. Présentons vêtement le plus emblématique de l'Inde, l'artisanal sari indienne. Le premier début international de la sari indienne s'est passé en 1950, lorsque Valentino a créé une robe sari. Depuis, Sari a statué sur le tapis rouge international et même fait des apparitions dans les films hollywoodiens. Oh, these dresses crazy! And the best thing is you could just shorten it and wear it again. That is definitely so true. Avant, Bollywood a chroniqué le visage changeant de la sari indienne avec le simple coton artisanal dans les années 60, donnant la place à Morité, PLT, lourde broderie et bien sûr le sanchon et la danse externe attirée, la sari sensuelle. Mais qu'est-ce qui rend ce vêtement déconçu si populaire avec le style de icône? Nous allons demander à ces véritables ambassadeurs qui ont toujours préféré la sari et la fameuse robe noire. Sari for me has obviously been a favorite choice in terms of whenever I was asked about the most elegant formal wear. I've always been partial to it. It's the one garment that does complete justice to the woman's body. It celebrates the woman's body, accentuates her curves, and it has that nice tease element, you know, where it covers the right amount and shows the right amount. Chaque région apporte donc un mâle plan de sari. Chacun avec une identité forte et une influence socioculturelle.
not only region, but in some places even from village to village, there's a different weave, there's a different sari, and I think that that's what's very interesting. And yes, it's a visiting card, but it's also a history book, because each sari tells you about that region, about the community that made it, even about the sort of the geography of the place. L'art de la couture Kantha, par exemple, a été maintenu en vivant pendant des siècles par des femmes bengal occidentales. En utilisant une aiguille et du fil, ces femmes racontent leurs rêves et leurs désirs dans les sari Kantha. La sari Kantha est un phénomène plus récent. Dans les premiers jours, les soins précieux de mousseline, de pisse et même de vieux saris seraient pâchés et courent ensemble comme des contrepoints. Et parce qu'il a été fait à loisir, ces femmes ont exprimé leur émotion à travers ces points de structure en marche. Banaras est souvent appelée la ville vivante la plus ancienne au monde. Le symbole de la renaissance de l'hindouisme et curiosité de la civilisation indienne. C'est Aryan qui a obtenu une crédit de l'introduction du trésor brocart de Banaras. À cette époque, véritable fil de l'or et l'argent ont été utilisés pour faire des brocades qui a été portées exclusivement par la royauté. Bouquets of Banaras started off more as patkas, which the men used to wear as scarves, or the ladies used to wear as sort of odhnis, or for their lehengas and skirts. But it was always there, and you know, when a place becomes famous for something, then migrants come. So there were migrant weavers who came from Gujarat, there were even weavers who came from China, there were weavers who came from South India, and it became a very living place. La tradition de la soie sari de Kanjipuram, la ville de Temple de Tamil Nadu, remonte au IIIe siècle avant Jésus, quand la dynastie de Pallava déclare la décision de territoire. La tradition artisanale est basée sur les couleurs de contraste avec tissu stark intégré ou connu sous le nom de zari. Dans la plupart des ménages ici, le tissu est une entreprise familiale, une compétence et une technique transmise d'une génération à l'autre. There are two small rivers flowing at the outskirts of Kanjipuram. One river by name Palar, other river by name Vehavadi. From those days onwards till today, we use only those river water for bleaching and coloring the silk thread. The water gives shining to the silk thread. Intéressant, le vêtement qui remonte à la civilisation des hindous a toujours la capacité à se réinventer. Beaucoup de concepteurs indiens et internationaux ont donné une touche moderne au sari. Aujourd'hui, sari pantalons, sari avec ceinture, des chapeaux, des poches et des vestes sont des réponses plus pratiques pour les femmes contemporaines. Idem pour les chotu sari conçus par Sabyasachi Mukherjee. For research of costumes for a Bollywood film called Ravan, which stars Aishwarya Rai, and I had to dress her up as a woman who was trapped in a tribal village. And as I went, I saw that a lot of them had simple, almost simple geometrical saris in very small lengths, primarily because I think it was easier for them to move around the forest. And I decided that why not crop the length of the saris, because that would be a radical change, and it would also, one of the big complaints that I've heard about the sari is that a lot of people say that you can't really run up and catch a bus in a sari, but in a chotu sari you can actually wear a pair of sneakers, and you can. Alors si c'est traditionnel ou dans le visage moderne avatar, sari ne change jamais. We have changed from a 9-yard sari to a 6-yard sari. Today we are wearing a 2.5-yard poni. The whole Indian look of wearing a necklace, wearing bangles, wearing earrings and a sari is just spectacular always. The sari is the only garment that celebrates you the way you are. You can refashion it to your own needs. Sari is much more than a bit of fashion. It's something which actually held society together and led to so much of the cultural and aesthetic development of this country.
e para Ponto de Números siècle plus à venir. Sari for me has obviously been a favorite choice in terms of whenever I was asked about the most elegant formal wear. I've always been partial to it. I think good thing about a sari is that the trick is that you get little hints and glimpses of the body through a sari, whether it's the curve of a waist, whether it's a low cut back of a blouse, or whether it's even an ankle when a woman is climbing up the stairs. So there is a very strong sensuality about a sari. So my preference is to do covered up blouses, because then it leaves a lot to the imagination. We have changed from a 9-yard sari to a 6-yard sari. Today we are wearing a 2.5-yard pony. The whole Indian look of wearing a necklace, wearing bangles, wearing earrings and a sari is just spectacular always. The one garment that does complete justice to the woman's body. It celebrates the woman's body, accentuates her curves. The conventional drape, because I just think it just does magic with the Indian silhouette, as well as today the West is discovering it. Sari is much more than a bit of fashion. It's something which actually held society together and led to so much of the cultural and aesthetic development of this country.